ngati zomunda angula pano ena ache zanyongola mu mtima asazitengere yani angotenga popunziro yomwe ndimafuna ndipunzisero kuti anthu ena achebe azitenga sizingatheke kupanga chinthu kulamphula chinthu opanda chisanzo ndezi zisanzo zanga zina zimabaya anthu ena ache ndi mmene ndimayima pa chilungamo ndizapitirizabe kumayankhula chilungamo mulungu akudaliseni mina Jomo no cheo no stress tuona kulandira na Malawi kuna kulikonse kumene mukuonera pa Malawi watu YouTube channel sono lero tafuna kuti tikacheze kunoku kumachedwa kwa Ntobwa tafika apa pamene tili pano ndiye ndi babango youth stand tifuna tikumane ndi kwa mkulu wa kuno tikamati wa mkulu akaoneka kuti munthu amene ali magawo osiyanasiyana ndiye tifuna tikaone kuti kodi iyeyi magawo akewa amayendesa bwanji kodi iyeyi ndi ndani kunoko ndiye khalani pompo timulondole tikumane naye mpaka timpeze ticheze naye pa Nchezo pa Malawi YouTube channel tikufuna timulondole mkulu ameneyu kuti ife timudziwe inunso mumudziwe ndiye tikuyambapo musatisiye tiye ndikhale limodzi mukatira kufotokozera ndikuja kuti tikupita tikakumane ndi wamkulu wakuno kwa Ntobwa mmene makuzani muja ndiye tafika sopano ndiye muziwe kuti wamkulu timanena uja ndi ndani inuyo mukhale pamenepo muziwe chimene timafunira wamkuluyu pa Malawi wathu YouTube channel tikupasirani china chilichonse chimene tigawane pano muchimveranso limodzi abambo mwadzuka bwanji adzuka atadzuka atatokoza kwambiri mbiri yanuli yawanda kwambiri tampasa mbiri ndefe timadayi ife tipite akatifotozere woka kodi akamati Jomo Osman ndi ndani ine Jomo Osman ninganene kuti ningobe zambiri ndesitiziwa kuti ino mufamula nkhani ndi ndani pake ya Jomo alipo atatu ajomo atatu koma ndimakhulupirira kuti ajomo atatuwa onsewa ndi abwino kuti mpaka Malawi adziwe ndiye mwina ndili ambako ndi Jomo wina sitingamusiye wina kuno kuti takupezani ndimwe woku kwambiri kwamene kuonera ndi nthawi simukwanisa kuti mwadziwe onse atatu chifake mwaziko zotengerani masiku awiri kuti mudziwe onse atatu koma panopo mungonena kuti mwina tingofikapo ma highlights chifake kuti tiyambe pano kufotokozaniza pali Jomo yemwe ali wampira pali Isaac Osman yemwe ali wandali ndiye pali Isahaka yemwe ali wachipembedzo atatu painepo koma zina ilo lachilendo pali wina wabwino wina ohipa wina so wabwino uko chabwino tiyambe ndi uyu wampira Jomo wampira chiyambi chanu chinayamba bwanji kumpirako wampira ina ndikamankhwa ndine kuti tiziphatikiza pena mwina pakauti pali maika chizungu tizikamo chani the passion of me to become someone who introduces football in our areas because of the challenges that lots of the youth faces in our area. As you know, I have grown up from the street. Yes. And from where I grew up, there's a lot of challenges like lack of education, early marriages. So there's a lot of things there. So I decided to bring something that's gonna help
the environment. So that's why I introduced football as the key to involve a lot of the youths from bad behaviors like drug abuse, as I told you, early marriages, getting pregnant early, things like that. Okay. Yeah. Aisha win. So bana inuyo apapa mmene mafotokozera. Zamveka muno kwambiri kuti inu munaona muna mavuto ochuluka kwa nyamata zikwakuza zambiri. Muzomonga mazifotokoza zeche kulowa makwanyali yako makwina kusuta enda njuga. Munaona kuti ndipeze njira ina. Tubelese mpira. Yoti ndi akola ya nyamatawa uwere mpira. Mpira pali wa myendo. Ndeso paliso watika naso kuma wa myendo timamva zimenezo kuti matimu amene wamwina. Koyambirira when I was starting this project. Yes. I didn't want to put in the same between Abamba. I didn't want to left anyone else. So I was involved football, netball there. Koyambirira chifukwa choti twakope anthu adzimai anyamara all of them kuti azipanga chinthu chingati chimodzi. So koyambirira nani ngati timapanga netball and football. Koyambirira kuti awaumani azimai they could involved in netball, or one is one but they could be involved in football. Chabwino. Maganizo amene watine kuti palipo pana joka pale pose kungopatula kuti inu munakuganiza ngati munthu. Okay, ninganene kuti it's like I told you already kuti komwe ndakulira. Jomo akulira kuti ndakulira mu street. So nimaona ma challenges. So my thinking was, how can I help kuthandizira anthu ena? Ndipo mwini nacholo chambiriye tomwe ningapange kumpira kuti kumapangisa kuti anthu ambiri abwere. That's why I introduced football. Chabwino. Sapano pangambali ya mpira ndi ndalezi chinayamba ndi chani? I know a lot of people who knows me because of football. I went to politics. Kuti chituko chimene mbali imene ya. Tindi zinthu zambiri, tindi ana ena akulephera kupita school. Tindi anthu okamba. Tindi anyamata kusowa ntchito. Yes. Tindi azimai athu afuna ma business koma alibeja ngongole. Kodi lero lino Jomo ngati akakonza kasewu kakang'ono kena kache akono ngapo ndalama zambiri. Kodi anthu adira limene kuti atita apa sandalama. Ndikwa limbikisa business. Anthu achati kumazidalira paoka. Kasewu kamene koko sikuli nache sangapangana kuti akulu tikudusa ponyasa tikukonza oka. Angakonza. Chifukwa indija ali ndi ndalama. Okay. Ziko latu lino kuti litukuke lipite pasogolo teneka tisinte kaganizidwe. Anthu amangona ngati kasala ndikuti apite maliro chipepeso. Azikalira nafe basi. Koma kasala inudindo wambiri chifukwa anthu ambiri amavula udindo wawo ndikumveka kasala. Kasala yani aonesese kodi dera langali ana school akupunzira bwino. Maklasi ndi abwino. For example, kasala kuzongobwezo nena kuti akulu school ana ambiri sakubwera kuno chifukwa umakhandi njala. Yes. Chitukuko kapempha kusito kana kuti chitukuko chathu chomwe tikufuna ine kwathu kuno. Ndifuna ngamachoka pa ukasala. Ndifuna kwathu kuno ndione ana anga atapita kuchani ku university. Ndiye apange invest. Aona azipunzisi. Offer azipunzisi pa school boy kwenda banje. Ubale wakasala azipunzisi ndotani. Nangana school akubwera banje. Akuvala pa uniform. Chozoteka kuti kasala kubeza drama. Chitukuko. Ndikukapempha kusito kana kuti ife tikufuna school yanga yakuticha. Munigulire saluma alitaka. Ananga usazivala jani ma uniform. Development. Yabwera chifukwa cha kasala. Osati nthawi zonse mzungoti nsewu wakumbika akasala chitukuko. Boma sili kuti iyayi bali zinthu zina zonena kuti ife kaye tipangidwe empower. Okay? Ndikoza opasani chisazo ine pandeka ngati kasala. Ndinali napo zinthu zitatu. Zomwe maona ndira 1 ndinali na kuti ndikufuna chitetezo chadera langa chifukwa ndira mwatu kuti mukhale chitukuko anthu azikhala moyo wabwino akhale ndi chitetezo chotani chokwanira chifukwa maona paja tikupanga police unit ndinali nazo kuti dera lathu tilibe nsika chomwe chikufunika kwambiri tikhandicha nsika tindi mapulani
chaka ujeni period takanika koma ndimi naso ndiponso ndizawina nthawi imene yomwe ndizawine fundo yanga yambirika yasikayo kayo ndiye nalo ndiyezanso ndi nkhani ya maphunziro ine sinapita sukulu ndiye ndikamona mwana asakupita sukulu ndimamva kuwawa ndiye mukapita pa sukulu pajaneka quiz kuti ana azipikisana mipira aziphunzitsi kwawo zasoti aziphunzitiziona mphunzitsemwa kuchena bwino pamene ndiyo ndinamenya temu yanga 5 years namenya zinthu ziwiri zomwe ndinanena kuti zadani zapanga chitetezo chifake pomanda chitetezo chitukukodera imene anthu aziberedwa azivutika telikati ziona chomwe chimathandizira chani chitukuko ndiye makiya awiri education with security ndayesa zimenezo ndikuona kuti ndikumenya chomwe chasala tsopano azibale anga asamakala pange mabizinesi kutali pomwe tili ndi malo aja asika tikuyenera kukhala ndi msika wabwino congestion yomwe kuchitika kulimbi kuti kwazaza mavenda omwe akwadandaula mtawuni muno umaziwa fundo ndi chani tilibe misika yabwino kuti mmaderamo because if we have a good market muthandizi wodi msika wapamwamba ndekuti amwenye onse mpingwi kuti samapita mulimbi munja iya azitemenuka maka zovala munthu samakwera mini pasiso kupita kulimbi azimbopita ndikapeza mabelo pasi limene amapangira tumaiko azinzatu inenda indapo ndikusaphunzira kwanga kunayi nimwe kuti ndimayenda maiko ndikukaona anthu mene amapangira because tikangokhala ndi msika wabwino pana matapa tinawo malo chomwe ndimafuna lotolanga kwambiri ndoti maiko akhale msika koma papa period iyi ndizovuta zambiri achina covid talepera kuti tikwanise chimenechi chacho ndiye neni ningongole awanthu akonde yoti ndizabweze 5 years ikubwera yomwe ikubwera ndiye zizakhala ndi anthu kuti Jomo apitirize kapena abwerere koma ne taline olo ndadukira pano mwaineyo ndizakhala onyadira kwambiri chifake anthu anandipasako mwayi pambiri ya anthu abwinoko kuti kunakhalako katsa ndizanena kuti Jomo grow up from the streets coming from Untopa one day he was a cancer munthu yemwe sanaphunzire sukulu ndikupita nayo pena pachi anakwanisa kuthandiza chinyamata ambiri kuti aphunzire chabwino ndimamva kuti mulibe mantha ndinamva nthawi ina yake kuti patachitika za cyclone panabwera ma donation ena ake koma inu ma donation amene amaoneka kuti amagawa zipembezo kuti tikufuna ife makamaka achipembezo ichi okha koma inu munayima ngumati ayi ndinabweza kuti tengani mukagawe kwina kunoko ayi mwamvesa zimene chocho chimandipangisa kuti achinyamata ambiri ndikuti ukanakhala ziko lina lache ineyo Jomo mwezi anthu akunditenga mulini mawadi kuti ndiziyenda ndizazwisa achinyamata kufunikira kwa iwowo chifake amati you send a thief to catch a what a thief mbusa yemwe sangapangepo chiwerewere sanganeza chigwerewere chifake sanapangepo mukazamona busa unena za chigololo anapangapo ali nawo experience ya chigololo sono dziko lathu lino timangoti munthu tikadana naye sitiona za ubwino wake timangoona zawo zoyipa zokazija basi alipo anthu ena achere akagona amangoti Jomo ndoyipa olo ndinapanga chabwino choti bwanji amene ochayo ndoyipa kuti mukafunse kuti Jomo anayipa chani anamva yena akunena kuti Jomo ndoda zongomva kwa anthu ena ache koma zoti Jomo anakhala naye ndikumfunsa kuti mene mwabwerera ine Jomo yetu kumva tifuna tiziwe zambiri za ine mambesi tufuna Malawi apanga understand kuti who is Jomo koma ngolemba alipina kwake amangolemba akaona bantu pena nkhani zina amangona pa page akangona pa page aina acha alemba Jomo lero wagwidwa kwakuti nawonso akayika kuti Jomo wagwidwa kwakuti sana afufuze kuti chachitika ndi chani amwene ndakuwuzani kuti nkhani za ine ndi zambiri nanga papa timalankhula kwina kumpira sunafike papa zimene mafuna mwinayonso apa ndimene mafuna kuti tibwere kumpira ku please chonde kanthawi kwachepa chabe ngakhale nthawi ikuoneka kuti koma zokambadiza chuluka kumpira uku munali ndi timu yanu iyi imene timayina kuti Ntopwa
osati ndinali ndi matimu osamati ndinali ya inali mu Super League iya ndi matimu antopawo imwe mwaimoza iyo ndomwe imamenya ja Super League ndiye timafuna titakamba apo imeneja kuti inatuluka mu Super League komano pano muli ndi malingaliro so ndiko zakuzabwerera ilipo ndiponso kuchita bwino mulungu akasogolera mwina zidati zaenda amene ndikuganizira ineyo mumva chaka cha mawa amageto kids yabweranso oho ineyo achimwene I don't give up, I push. Anthu akamanena kuti ineyo amwene ndi ma-challenge atu ngati kuli madolo ku Malawi kuno Jomo ndi dolo kuopi kuposanso anthu omwe ndi ma-degree kuposanso mbuli zophunzirazi tifake pali mbuli zina zophunzira zindi ma-certificate koma zili mbuli mbuli zophunzira mbuli kukuza choncho chifukwa chani ineyo Jomo amwene ndine dolo ku Malawi kuno oloboma lifune lisafune liziwa zoti tili mwana wena wache dolo Jomo andi Jomo yamakondedwa ndi wina aliyese ine ndimakondedwa ndi wina aliyese edo amwene from here to Chitipa anthu amaziwa kuti kuli Malawi kungofika pamalo ndinuyo kuchanya kuti tiyena mukaona anthu mene kungona nkhope yangayi chisangalo chokachoka anthu amakondwa chifukwa choti ndini ndi anyamata ambiri ochokera madera osiyanasiyana muli nawo mpira uja napanga create platform ya chinyamata kwa basa chochita anyamata atu tukunena kuti akumwamowa akusuta fodia akupanga uhule mwapangira chani kuti anyamata chasiye zinthu ngati ziti zimene zichi abwere kumakhalidwe abwino mwapangira chani Jomo amakatenga uhule amakamucha kuti uhule ndikulibwesa uleja kuti uzala sisi ino ndina uhule koma ndikupuzisani mpira muzazidalire banda panonoka ndiye katundu paine bondingani amwene katundu ndi Jomo dasindisa wina wache nyamata nacho okuba ndinawa nyamata nacho abagalale okuba kuti amaswa manyumba janjani ndinawatenga akumenya mpira pano anasinthika makhalidwe lusaza naimba nyimbo kuti mwana mukamulanda mpeni mumpase ya kena kake chidole kuti aziseweretsa ndiyani mmamulanda khalidwe loyipa ndikumpasa china chake kuti azichita azikala bize kumpira chifukwa kuno chidako chomwe chimamamowa chiziziwa choti ndi mwamowa koma mande ndi background ndikukathamanga chiyamba pang'ono noti amwene muwauzi ndipweteka asintha makhalidwe yake chifukwa zizonso pana kulowa mu chinthu china chache it's what we need ku Malawi kuno we need to create chinthu chomwe chingapangisa kuti anyamata omwe tikwadandaulawa kuti akhale nacho chani busy. Oho ndiye matimu muli nawo angati? Matimu ninawo 8 yeah matimu panopo kutegwa papa mundichedwetsa yana apa kuchokera kumachinjiri akuchoka ndi under 14 yatsikana ndinamba ali kumene kamadzadza choncho ndimatenganso ndalama zanga za mtumba panga gari moto kukatenga umeneko aliko amenewo ndi project ina yomwe ndikupanga imeneyo ana amene papa napanga project mwaiona Malawi anthu amanena iya scochers anthu akuchemerera anthu osanikira kuchemereredwa ndi maye kamoza ndiraida migogo mwana ima pamaso pa president ndikunena kuti a president lero ndifuna ndikuze kuli munthu mmodzi yemwe samuona anthu a Malawi dzina lake ndi Jomo Osman. Chabwino apa tili ngati mopitirirabe kucheza ndi a Jomo Osman pa Malawi wathu YouTube channel tikupitirira ine ndimati ndifunse ku muli ndi timu ya atsikana ndiye kukhala ndi anyamata koma kuphatikiza matimu onse aja kumakhala 8 inuyo anthu amata kumveka kuti pena paje mata kumveka mbiri koma inu ndi asikanawa mbiri yosoyeza kuti mwina mata kuyenda na chanchani sitinamve chinsinsi chanu chili pati simunamve chifukwa choti mwina mene makhalira nawo asikanawa one zambiri zimakhalapo koma zimatengera kuti akazi ako a nyumba mwako ndi family ya mapulezi makhala nawo bwanji ndakuwuza kuti pali ana ena ndinatenga ina ndi zaka 10 panopo ena ali mabanja koma baba menyaja mpira analowa panopo akandiona ine amanditenga kuti ndine bambo awo ndimoti ndikamaona mwina asikana acha mwina akuvula ngati apo
sindimakhala nawo chinthu china icho sindimangotenga kuti ndi ana anga manimvetsese Yes. komanso nthawi zambiri ndi bwino kuziziwa chomwe uli pachabwino china chilichonse adani amakhala pali ena azibweretsa mabodza mwina kuwauza akazi ako amene ena kumakauza anthu abadera asakuona kucheza ndi atsikana kwambiri basoma maganiza iwo ndi kuti pali ubwezi wina wake ngati panopo ndikozokuuzani ndi kuti mwe athu tinapanga introduce tinatenga adi mtima ukanena wa boxing mja yes ali ngati physical trainer kunoko kuntokwa kwatsikana kuja kuti azaphunzitsa mafizo atsikana aja tinapanga ichibodziwa kuti mtsikana nzawo komanso sikana wa profile ina yache osangotenga kuti chifaka watatenga ya cholinga kuti asikana chakamaona ziziwa zoti tikutenga munthu wakuti kuti mukafufuza anthu ena ache ali amaonena kale ya Jomo atenga akazena chanya koma ninkhani yoti kuti akadzakwa kuchimva bwanji komanso agogo angalankhula mawu ena ache anati ngasogoda ngakula chiyawo chimene ngasogoda ngakula pachichewa anthu osakunena sumakula. Oh, let them talk. When people are talking about you, you grow. Chifaki anthu akanena china chake cha iweyo mawa suma chibweretsa. Usayembekeze kuti all the time people will say good things about Jomo. No. Let them talk. Let them say whatever. They will say bad things. Kukuipasa picture ina yache, kukunena zina zache. Those things will help you to grow and to achieve chomwe umachifuna pachani pamoyo wako. Without anthu osakunena iweyo ukhala chabe, anthu osanenedwa anthu sanachitepo bwino. Sanachitepo chabwino kudziko. I have my brothers, my sisters, omwe ankaleredwa ngati zira until today babe chomwe anapanga ndizisiru. Koma ife omatinena kumatinyoza kumatitani ndife omwe tili madolo lero. Chifake akatinena tinkanena kuti tilimbikire kuti masakatana asanene. Alandoti ndikamalipira rent ija kwa alandoti kumalipira ndrama ija. Akamati sungulipira rent kumati kalipira ndimati koma alandoti mina kuti tukwanira I think I need to work hard. Kuti sizakaleso baja asante tukwaneso ndifake mwandipesa pakonde ba panyumba panu panga nene ngagonere olandwena chifake balandwena aja makunyoza anga kunyoza koma kudikira uncle wao kapena chimwene awo akuya adi ndiye wakunyoza ndiwe uzikalimbana ndi amene umuntu wako kwenda ku yomane ndiwe mapaweka nyumba yambiria ine kulowa kuti ndizo ndukalowa mu nyumba ninkalipira 10 kwacha rent koma 10 kwacha imene yoyo kuti ndiipeze 10 kwacha chimwene amakhala magobo maine usamba ajomolera akationa ndikalowa nyumba mangamo shawa chanchana langa aonera zonera chani koma ife kusamba tinkakasamba mutsinje ndiye nsinje omwe tikunena kusamba pali anthu ena achama kuti ife tinkakasamba mutsinje chifukwa kuposowa pota posambira wina akubhibhapo wina akusamba pana ife moyo umenewo tadusamba koma simuzatipeza kuti amatama unachifanya pali anthu ena achama matama kuona matama ukawo koma chimwene matama mwe mukupangirani ndi chani akufaka vala kasapato kabwino agula timauza na chimwene taona ife anthu olemera lero lino kuti mwapeze inuyo wallahi inokuyangana kumbali kunena kuti akulawo ndi awo afika pazisoni dziko lapasi dziko lapasi komanso ngati muli anthu ainekera kuyambira aziziganizira moyo wawo ndi anthu andani achimwene ndikuziwa zoti ena amva kuwawa maomwe ntalankulepa ineyo chomwe mawanga omaliza chomwe ningalini chonena kuti number 1 dziko la Malawi asazamukumbukire munthu atafa azikumbukira munthu ali ndi moyo chachiwiri ndofanda auza achinamata asamatayi mtima china chilichonse chili nthawi musazaone kuti ngati lero anthu akuponderezani ndi kuti
muzakhawo pondezedwa pakale ya ilipo nthawi yanu izafika chachikulu kungogwiritsa ntchito mwayi ndi nthawi ukapasidwa mwayiwo ugwiritse ntchito moyenerera chifukwa anthu ena aja amaupeza mwayi uja koma samagwiritsa ntchito amazamba kumapanga blame anthu ena kwa ineyo ndimakunyadirani kwambiri achinyamata komanso ndimanyadira Malawi wonse omwe amandipanga support mena nenera ndanyadire akukoma omwe anabwerapo nompathandizira asungwana athu komanso ndanyadire MH investment omwe ali ndi ma products ambiri ali ndi mega bakery ndi zina zotere ndanyadira anthu amene amandipanga support kwambiri komanso ndanyadire akazanga kukhala mayi obirira ndi mayi odeka mtima kukhala nane munyengo yazovuta chifukwa anthu ena azangoona kuti Jomo mwina ndipachawa ayi ndi akazanga ndithu kakhala ndi zaka sili kupupuluma kupanga anniversary chifukwa tinapangana kuti zizakwane zaka zoyenerera ndi zizakwane anniversary ngati kumaona anthu ena kungotha mbanja kachaka kamodzi basi ana anniversary ndiye ine ndimanyadira kwambiri ndi anaso ndithu asamandione ngati basi ongoenda ine inenso kunyadireni inuyo chifukwa chosankha kuti muzacheze ndi Jomo sikuchitenga for granted ine ndinyadire kwambiri komanso nditokoze Mulungu pondipasa nzeru zoti ndilankhulire pano komanso ziko zotheka ndizomwe ndilankhula pano ena ache zanyung'ula mu mtima asazitengere yani angotengapo phunziro yomwe ndimafuna ndiphunzitsero kuti anthu ena achebe azitenga sizingatheke kupanga chinthu kulankhula chinthu opanda chisanzo ndezi zisanzo zanga zina zimabaya anthu ena ache ndi mmene ndimayima pa chilungamo ndizapitirizabe kumayankhula chilungamo Mulungu akudaliseni mina Jomo no cheo no stress tuona ya mmene mulimene tamalizira pa Malawi wathu YouTube channel kucheza ndi bwana Osman amene ndi Jomo Osman ya ndiye chimene tingapanga ife apa ulendo uti kuyenda abe chifukwa apa zabanja sinacheze zana sinacheze tichezabe kusokolo kumaso tasunga zina limusi zina limene sinacheze nalonso tizabweranso ife pano mukhale pamene munze panga subscribe Isaac ndi Jomo nditudi khala pamene munze panga subscribe kupanga su like kupanga su share kumaso kupanga comment pazonse zimene takambirana hapa bye bye tikuthokozeni nonse amene muonera nditu program imene ndikuti Nchezo pa Malawi program ndiye tauze so kuti musayiwale kupanga subscribe tango pitani pa Malawi wathu YouTube channel mupeza program imene yoichula nzanga Nchezo pa Malawi komanso nditu zonse muzakhala mukuzionera zochitika mu Malawi mu muzikhala ndine munyanyiwa komanso ine chiphwanya ine tembweremo tingoti bye bye